Ada beberapa soalan di sini, saya jawab satu saja karena soalan penting. Saya menghadapi kemurungan, mental depression. Saya kerap mendengar suara-suara dalaman yang menyuruh saya bunuh diri. Bagaimana cara untuk menghadapi masalah ini, Habib? Ya, di antara laluan yang utama bagi syaitan untuk mengganggu seseorang adalah melalui bisikan. Bisikan-bisikan yang mengajak kepada perkara yang tidak baik, atau ianya adalah was-was. Maka seseorang yang berada dalam keadaan demikian, hendaklah dia menyadari dan mengetahui serta meyakini kalau suara-suara yang mengajak kepada hal yang membinasakan atau memudaratkan adalah suara daripada syaitan atau daripada iblis yang ingin keburukan menimpa kepada kita. Yang kedua, hendaklah menyadari bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyuruh seseorang untuk melukai dirinya atau membunuh dirinya apapun kesilapan yang dilakukan oleh seseorang. Wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Jangan kamu sekali-kali mencampakkan diri kamu kepada kebinasaan. Firman Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu firman Allah melarang kita mencampakkan diri kita kepada kebinasaan, yang bercakap selain daripada firman Allah adalah syaitan ataupun iblis. Maka kita tidak boleh dengar cakapnya syaitan. Yang wajib kita dengari adalah firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, seorang berada dalam keadaan demikian hendaklah tidak melayan kepada fikiran-fikiran atau suara-suara atau bisikan-bisikan seperti itu. Sibukkan untuk berfikir yang positif dan jangan memberi ruang akan suara-suara atau bisikan yang negatif. Suara-suara bisikan seperti itu akan berterusan kalau mendapat ruang dan layanan daripada orang itu, yakni didengar. Kalau percakapan itu didengar, dia akan bertambah. Hari ini suruh buat ini, esok buat ini, macam-macam. Tapi tidak diberi ruang untuk dia bercakap dengan kita melayan kepada bisikan tersebut. Macam mana? Sibukkan diri kita dengan hal yang lain. Al-qalbu idza lam yushghal bima yanfa' syughila bima la yanfa'. Hati ini kalau disibukkan dengan perkara kalau hati ini al-qalbu idza lam yushghal bima yanfa'. Hati ini kalau tak disibukkan dengan benda yang bermanfaat, dia akan sibuk dengan benda yang tidak bermanfaat. Jadi, sibukkan hati ini dengan benda bermanfaat, hatta dengan kawan-kawan. Hatta pergi ziarah teman atau baca buku, khususnya adalah zikrullah. Seseorang berada dalam bisikan seperti itu, yang pertama dilakukan adalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Berlindung kepada Allah daripada syaitan. Yang kedua, melihat Allah tak pernah suruh seseorang untuk membinasakan dirinya. Yang ketiga, yakinlah bahwasanya suara-suara bisikan yang tidak baik datangnya daripada syaitan yang tak boleh kita taat kepadanya. Yang keempat, sibukkan hati ini dengan perkara yang bermanfaat, seperti yang paling utama adalah zikrullah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ataupun disibukkan dengan kawan dan juga dengan hal-hal yang bermanfaat. Yang kelima, jangan membiasakan diri duduk diam termenung. Kalau termenung tu dah nampak mata pergi tempat lain, dah peluang untuk dia masuk lagi dalam. Jangan memberi ruang untuk termenung, berfikir dengan fikiran yang negatif. Yang lainnya insyaAllah akan saya jawab pada kelas yang akan datang insyaAllah. Saya doakan yang dalam keadaan murung ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketenangan dalam hati dan jiwanya. Pesanan saya kepada yang bertanya, perbanyaklah untuk berzikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Karena khasiat zikir ini adalah fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil
mu'minin. Kami terima doanya Nabi Yunus dan kami angkat kesusahannya, tekanannya, depresinya atau kesedihannya. Jadi zikir ini bahagian daripada untuk mengangkat kesedihan atau depresi. Yang kedua, la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Perbanyaklah zikir itu dengan niat untuk mengangkat kesusahan. Dalam al-adhkar dinyatakan kalau zikir tadi adalah wasilah untuk mengangkat kesusahan seseorang. Saya doakan yang bertanya tadi dalam keadaan tenang, dalam keadaan dapat mengawal kepada dirinya dan dijauhkan daripada bisikan-bisikan yang tidak baik, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala penuhi hati dan jiwanya dengan ketentraman, dengan kebahagiaan, dan moga-moga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala manisnya zikir, insyaallah, dilindungi daripada segala keburukan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita pada hari ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mudahkan urusan Muhammad Amirul bin Syahrin, Mahathir bin Ibrahim, Saniti Safan, Suhendar Ahmad, Nazirul bin Azman, Wan Muhammad Nur Hanis bin Wan Pazilah. Semoga diberikan kemudahan dalam urusannya, insyaallah.